lagi dengan saya, Latif, teknisi dari PT Karya Pratama. Kali ini saya akan membawakan sebuah alat namanya Fetal Doppler, Pocket Fetal Doppler model DP6000. Ini serial number dari alat ini, probe-nya 3 MHz. Memang untuk kebanyakan Fetal Doppler tersebut frekuensi ini merupakan frekuensi pada alat kebanyakan 2,25 MHz, namun pada unit ini dia mempunyai kapasitas 3 MHz. Baiklah, kita mulai pembukaan untuk dus Fetal Doppler ini. Di dalam satu paket dus Fetal Doppler terdapat ada kartu garansi dari distributor selaku kami PT Karya Pratama, lalu ada user manual. Ini merupakan petunjuk penggunaan alat dari Fetal Doppler, bisa dibaca nanti untuk penggunaannya. Di sini sudah ada semuanya. Lalu ada aksesoris seperti tas, ini untuk peletakan alat unitnya. Nanti kalaupun mau dibawa kemana-mana bisa untuk memakai tas ini. Lalu ada headset atau earphone, nanti bisa dipasangkan pada unit. Kalau tidak menggunakan speaker maka bisa menggunakan handset. Kita juga menyediakan juga untuk gelnya, ini nanti dioleskan pada probe ataupun langsung kepada pasien. Baik, semua aksesoris sudah. Untuk saat ini kita langsung saja menuju alatnya. Ini merupakan unit dari Pocket Fetal Doppler. Di sini terdapat dua bagian inti. Ini bisa dicopot. Jadi ada dua bagian inti dari alat ini, unit alatnya. Lalu di sini ada transdusernya. Baiklah. Untuk menghidupkannya kita perlu memberikan daya untuk alat ini. Dia hanya perlu menggunakan baterai pada yang dapat menyuplai alat ini. Di voltasenya di sini terdapat untuk 3,6 volt. Dua baterai ini kurang lebih cukup untuk menyuplai tegangan untuk alat. Baiklah, kita pasangkan seperti ini. Usahakan tidak boleh terbalik. Kalau kita tutup, kita hidupkan alatnya menggunakan tombol power on off seperti ini. Di sini tertampil 3 MHz sesuai spek. Dia berkapasitas 3 MHz. Ini indikator baterai, pertanda baterai masih full. Jika dia sudah terkurangi maka akan turun seperti itu. Lalu ini untuk angka 1 ini dia mempunyai 3 mode. Jadi untuk merek Trismed ini mempunyai 3 mode. Untuk mengatur modenya bisa kita atur menggunakan tombol pada kiri. Ini ada mode 1, mode 2, mode 3. Untuk keterangan dari setiap mode pada Doppler ini terdapat pada buku manual alat. Namun barangkali saya perlu menjelaskan, ini untuk mode 1 dia mempunyai kapasitas untuk menampilkan detak jantung ini secara real time. Untuk mode 2 ini dia menyimulasikan antara detak jantung janin tersebut dan juga disimulasikan seperti itu. Untuk mode ketiga ini dia seperti halnya ketika dia sudah terbaca maka kita boleh menekan tombol ini, dia akan freeze seperti itu, tenang. Lalu dari nilai ini kita bisa menulisnya pada suatu catatan agar mudah kita monitoringnya. Baik, tombol ini untuk menghidupkan ini sudah, dan ini untuk mengatur seperti ini. Jika dalam kondisi gelap kita bisa menghidupkan cahayanya, dan pada tombol ini dia untuk mengatur volume, untuk menaikkan kita turun ke bawah. Jika untuk mengeraskan dia bisa putar ke atas. Apabila pada pemasangan headset, lalu kita pasang headsetnya seperti ini.
Handset bisa kita pasangkan pada bagian atas alat seperti ini, dia akan otomatis bunyinya masuk pada handset, sudah tidak menggunakan speaker lagi. Kurang lebih seperti itu review dari alat ultrasonic pocket Doppler dari merek Trismed dari kami selaku PT Karya Pratama. Terima kasih.